Kisa yakarma thangnai, o hano ang le. Hano mwrwk ma tongya, yakarma thangnai. Salsa yakarma thangnai, o hano ang le. Hano mwrwk ma tongya, yakarma thangnai. Salsa yakarma thangnai. Salsani bagwi hao. Chini Hachukkhuri ADC village bai khopjak Sukurmoni para. Ani bwkrajwkno bumung khe Bir Kumari, boni bwsani bumung khe Sabi. Bo miya horni 9:45 minute boni langma cholangkha. Aboni bagwi chwng tini oro chini je thwi thangjak chini pi sasuri no tabuk chini Takarjala Jompuijala ni sub zonal ni vice chairman bo kisa borom rwui khumtang. Tini o chini Hachukkhuri VC mo Sukurmoni para o ani no nana, belai balokjak hamya, boyes bo wngkha prai 62 hai boni boyes wngkha, bo miya hai horo o swngcharno yakarwi thangkha, aboni bagwi chwng tini boni paithak borom rwnani bagwi phai sokphaikha. Oboni bagwi chwng media ni bisingtwi koboknai, chwng boni samungni bagwi jangmani chwng bwskango chwng chubanai. Oboni bagwino tini bo chwng oro phaimani, boni nukhung rokno to chwng tini kha khamani bisingtwi phano tini samung paimani boni sogwimani pore o chwng khwna ba sonini bisingo chwng boni nukhungo phainai, chwng bwswk chubai man chwng chubanai. Tei chini MLA bo phainai, MLA sokphainani tongmani hai phano kisa samung busy wngmani bagwi bo sokphai manliya. Bo samungni swkang sokphainai, bo chwngno kok rwjak. Oboni bagwi koboknai chini VC ni wngwi to chwng, chini Tipra Mothani wngwi chwng chubalai tonglaimani ba, mohai thwilai thanglai rogo chwng chubalai tonglaio. Oboni bagwi chwng borokni samungo kwbang rimaya phano chwng ja chini yaksukmani bagwi, yaksukmani chwng yapharnai. Borokni samungni bagwi tei boni to sajla khoroksano, boni jolpan tolpan rokni bagwi chwng khwna sonini bisingono chwng bebsa khlainai, chwng rwphainai. Omo hai ta. Belai hambai chini media person no. Mo tini chini Hachukkhuri VC bai khopjak Sukurmoni para. O jagani chini ani bwkrajwkno Bir Kumar Debbarma belai nukhung chukjakya. Takhukni suchuk tongmani takhuk okra khibi kalang thangkha. Tabuk boni takhuk bwsla kusu saichung belai nukhung bo chukjakya. Aboni bagwi chwng o media person twi chwng je chini Tipra Mothani wngwi chwng boni bwskangni bagwi chwng joto somaj jat chubai mamani chwng je yapharwi ma phaimani chwng rwphainai. Tai chini Bara Takarjalani chini MLA, chini borom gwnang sir Biswajit Koloi, bo tini phaina tongmani, boni kaisa jagao busy tongma bai phaimanliya, bo ano miya horono ano call khlai sahojak, tamono ang 13 din sai swkang ang phai thang painai, hwnkhe aboni bagwi chwng joto chini Hachukhurini joto warriors rokno obono ma kobogo, jotono, jotono nogo thwilai thanglai wnglainai, abono jotono ek motomol khe phai manjak phaikhe belai kheno chakhumu. Aboni bagwi ang jotono kobokna muchungo chwng kha thangsa khlaiwi tini tamo ani nogo, tamo buini nogo jotono chwng bwkhano kwrak khlaiwi, sahos khlailaiwi ja chuklaimani yaphalaina bagwi chwng jotono akono nangnai. Hambai.